El a kumpra su rifa riba dia di su matrimonio i a gana e kas di FTA ku sin duda ta yega na un bon momento. E sindikato a entregá e kas ayera na e ganadó i a entregá e demas premionan na e otro ganadónan tambe. Sindikato FTA tene su rifa anual di kas ku kual e ganador a resultá Alberto Martinez, sigui pa e dos premionan ku tabata un krusero pa bai pa Marta Raffini i e di tres premio tabata un pasashi pa Disney World ku a bai pa Evelyn Barbour. Nos por bisa e strike ta zona e kada aña nos tabata struggle bastante pa bende e ticketnan pero e aña ku a pasa compara cu tur e otronan, solamente e prome aña tabata asina exitoso cu e benta a subi asina halto cu nos a bende por bisa 90% of mas, cu ta hopi bon mes e benta a bay, cu tur hende tabata interesa den ultimo ora pa cumpra un ticket, cual tabata hopi hopi. Kon e bisa algu hopi bon ku a pasa i nos ta hopi satisfecho. Nos ta gradisí tur esnan ku a para kan di kaminda bende, tur nos miembronan ku a bende e e rifa akinan i manera mi a menshoná tur e kumpradornan. I manera ta bisa no ta tur hende ta gana, ta un number ta pa kada un di e premionan. Den e kaso aki ta tres number a sali i e tres ganadó tin. FTA a yama danki na tur ku a kumpra un rifa i asina sostené sindikato pa por logra rekoudá fondo pa nan trabounan diario.